Rimeikapta arui ngathorla ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli shitkasangabing katongali salam sādalei. Aja hi Tangkhul Baptist Churches Association wui prayer day. Arui ngathor mikahaiya tuipong hi love one another. Akha eina akha leishi ngaroklu kaji hi church kachivana aja matuingarumda leira. Tuipong hiwui vang ringphai kala ningshi. Aruihon atam hiwui darkar sāmeikap kaja tuipong akhana da khui. Ngarānmida khaleiya association wui akhava katongalila ningshilāk haira. Arui ngathor ithum Bible tuipam akha pāngarumra. Laga akha eina akha leishi khangarokwui maramli ithum matuingarumkhavai sāsa. Johnwui chithi khare akhum 4 tuizā 7 eina thuilaga 12 eina tangda ithum pāngarumsa. Leikashibing, ithum akha eina akha leishi ngaroksa, kaja leikashi hi Varewui eina kharāna. Leishi kathā mi chi Varewui naona. Maleishi kathā a chiya Vareli matheimana, kaja Vare hi leikashina. Varena awui leikashi ithumli hithāda chithei. Awui naoho naotong chihorāda awui mangā eina ithumli kahui samphangkhavai sāi. Leikashi kaho chi hithai, ithumna Vareli leishi khare maningmana, kha ana ithumli leishida ithumwui morei pheomikhavaiwui vang maseimikhavai anaomayarali chihorāmi. Leikashibing, Varena ithumli hiyākha leishiakha, ithum akha eina akha leishi ngarok phalungrali. Vareli khipānakha mik eina matheilākranga. Kha ithum akha eina akha leishi ngarokakha, Vare ithumwuili lei, kala awui leikashi chi ithumwuili pongngasaka. Kachikathāna i Vareli leishi jilaga, awui achināli yangkharingakha a kakapikna. Mik eina katheiya awui achināli maleishirarlaga, mik eina makatheiya Vareli leishipairala? Ithumna Bible li kapā atam tharanli, Vare hi leikashina. Ithum akha eina akha leishi ngarokakha, ithum Vareli thei, Vare ithumli lei, kala ithum awuili lei. Leikashi hi ithumwui mirinli khutlaina. Leikashi hi ithumli khangkāmi. Leikashina katommi. Leikashina ithumli ningching haringasaka. Leikashina chumi. Leikashina pheomi. Leikashina katommi. Leikashina akha eina akha huimi ngaroka. Leikashiwui lungli khangachee khangacham mangavāmana. Leikashina haophokra, leikashina komsangra, maramva Vare leikashina. Varena ithumli leishihaoda, awui khalei katonga tongtingda, naoho naotong mida, mikumo ithumwui vang maseimi, ithumwui vang huikhami khuirāmi. Jishu Khrista okathuili chihokharā hi Varewui leishat ithumli theingasaka. Chiwui vang eina, ithum akha eina akha maleishi khangarok atam tharanli mapung kaphā mangavāmara. Okathuili shitkasangabingwui mirinli sākhavai hi chida aman kasaka mirin ngavāserra. Kha ithum maleishiakha, ithumwui otsak katonga chi kordar kakating kathāna, sākakhaning kathāna, leikashili katonga zangchup haira, shitkasangli kala kachihānli leikashina mataimei. Leikashina ithum saikorali kharup khuilāka. Leikashi hi ithumwui vanga khara kathāna. Leikashi hi ithumwui vanga cement kathāna. Leikashi hi ithumwui vanga kairak kathāna. Leikashi hi ithumwui vanga tara kathāna. Leikashi hi ithumwui vanga kashak kazā kathāna. Leikashi hi ithumwui mirinli haophok khavaina. Leikashi hina ithumli thānra. Leikashi hina ithum saikorali mirin mapung phāngasakra. Leikashi hi aman saklāka. Maramva leikashi hi Varewui eina kharāna. Chieina ithum akha eina akha leishi khangarok atam chitharan chili, ithum Vare ithumli leida theira. Vareli khipānakha mik eina matheira. Matheimara. Kha ithum akha eina akha leishi ngarokakha Vare ithumwui lungli lei. Kala awui leikashi chi ithumwuili pongngasaka da. Ithum leikashi hina mayuikharara kasak mangavāmana. Leikashina maraimi kapaiya kazāt mangavāmana. Leikashina khamong mashomi kapaiya khamong mangavāmana. Leikashina thong masāmi kapaiya kathuk kala changam mangavāmana. Leikashina masākā kapaiya phaklang mangavāmana. Leikashina mapheomi kapaiya, mangatangmi kapaiya morei mangavāmana. Ithum hi kayākha kachotta mirin ringsāpai. Kayākha kasaka mirin ringsāpai. Hopeless hoda. Ithumwui mirin hi phaningvālaga kachihān makhangavā mirin ngasāpai. Ithumwui mirinli kasak kala khangui mistake kahak leisāpai. Kha ithumna leikashi hi phaning khaung atam chitharan, leikashi leikahai atam chitharanli, saikora mirinwui kasak leikashiwui lungli dissolve sāser hao. Emmett Fox hoda ana kahāng, "If you could love enough, you would be the happiest and most powerful person in the world. Love is from above," da. Nana kachangkhat nawui mirinli leikashi leikahai atam chitharanli, okathuili na ringphāmeikapra. Okathuili pangshap leimeikap kaja mi chi na ngasāra. Maramva leikashi hi atungwui einana, kaja Varewui eina kharāna. Ithum saikorali Jishuna leishi ngarok khavai ningkhami mihaida lei. Chiwui vang eina ana awui mirin ithumwui vang lay down, chikat khamina. Leikashi hi manglāwui atheina. Leikashi hi ain saikora kharuplaga ungshung khangasakana. Varivara akhalatta hi leikashina. Bible li kahāng, Proholi leishilu jida shi. Katharabing saikoralila leishilu da hāng. Nawui khongnainaolila leishilu da hāng. Khami shimālila leishilu da hāng. Sakmeikap kaji Jishuwui command va, nawui yangkashili leishilu jida shi. Maramva, athang ithumna pāngarum kahaiya Bible text chili khayang atam chili, ithum akha eina akha leishi ngaroksa, kaja leikashi hi Varewui eina kharāna, shepshitwuiliva born of God da hāngkho. Ithum hi Varivarāwui nao pharāt ngasāhaoda, Varivarāna ithumli pharāngasakhaoda, Proho ithumli zanghaoda, ithum leishira jida shi. Marambava, 1 John chapter 4 wui verse 7 chili, ithum Vareli katheiya sāhaowa jida shi. Vareli katheiya sāhaoda, ithum leishiki kajina. 19 verse chili pākha Varena ithumli leishihaoda, ithumla leishingarokra. 12 wui chili pākha, ithum leishingarok phungrali maramva, Vare hi, Khrista hi, ithumli ringda lei, ringrumda lei, da hāngda chi. Chieina, Johnwui akhum 13wui 35li pākha, hi Jishuwui kakason, awui command na. Ningkhami kachungkha lei, kha Jishuwui ningkhami khanimang hili katonga kharuphaira jida. Nawui Vareli, nawui phasā, manglā, ningyāng tongtingda leishilu. One. Kakhaneli, na khalattali leikashi thāda, na khongnainaoli, na khongnaili leishilu ji. Jishuna ithumli chi tamchitheihaida lei. Chiwui vang eina ithum saikora hi leikashi kaho hi, leishisika, maleishisikhala, hi nawui choice maningluimana. Hiva Varivarana ithumli kaso kahai chi ungkashungna. Johnwui, 1 Johnwui chapter 4, verse 7 wui azing chi pākha leikashiwui maramli, tāpaichaoda 21 verses chi pātākha leikashiwui maramli matuihaida lei. Chieina ithumli leikashi maram hi ithumli sālāk eina tamchitheihaida lei. Ithum katonga leishingarokngai. Ithum saikora hi Varewui mi sāngai. Khipāna yuishingaikida, khipāna mashatngarokngaikida, khipāna khipāli pheiphatkida, khipāna khipāli yangshikida, khipāna khipāli mapheomingaimada, saikora pheomingaisei, leishingarokngaisei. Sākhangathabing, first century wui Vareshibingwui leishat, saikora athumwui khalalei saikora pongrālaga, sākhangathabingwui pheizingli rāhailaga khavāt kaho malei. Khanang khavai malei, kazā khavai malei, vāt khavai malei. Leikashina haokaphoka mirin, leikashina komkapaiya mirin. Leikashiwui lungli khanangrum, ringphārum, chotrum, mathānrum, chāra tārum, kayākha ringphākhala. Ithumla chikathā mirin sāngaila, kahaongaila. Varivarana ithumli akha eina akha leishingaroklu da, aja John kharewui chithi, akhum 4wui tuizā 7li hāngkahai hiva, Varivarali leishikhavaila maning, nawui yangkashebingli yangshikhavaila maningmana ji, kha Vareshina Vareshi leishingaroklu, sākhangathabing eina sākhangathabing leishingaroklu kaji maramli khamatuina ji. Chieina ithumna Galatian wui Bible li ithumna kapā atam chitharanli, Galatian wui chapter 6 verse 10 li, chiwui vang eina ithumna sāpaida leilakha mi saikorali kaphā sāmisersa jida ji. Mataimeikapta, Bible na kahāng, mataimeikapta nali shitkasang, otsak kharumabing, shitsang khangarumabingli mataimeikapta kaphā sāmiranu da sanghaida lei. Chieina, arui ngathor atam hi leikashi phālāk kahai mashunga. Kha, how do we demonstrate the love? towards other. Kachina hi, kasakpava, nali mina leishiya, kala nana mili leishi kaji hi kathāosi. Arui ngathorva ina chiwui maramli matuingarumkhangaina hi. Ithum saikora Bible na kahāngva, nali mina kaphā sāmingasakkhangai thāda, nanala kaphā sāmilu chi. Hi golden rule kho chi. Ithum saikora hi ili leishihaida, i khalatta leishihaida, ili masikngasakngai, ili matheingasakngai, ili marāchanngasakngai. Chieina i khalatta lumkhavai sāda, i khalatta thokhavai sāda, i khalatta chirkhavai sāda, hi leikashina va hi. Nana ngasotnaoli leishi jiakha, ngasotnaowui kakhanang matheipaimara, ngasotnaowui kathei matheipaimara. Na khalattali leikashi thāda ngasotnaoli leishilu kaji hi, hiva theory maningmana, hiva action da. Ithum ima khalatta leishihaoda, iwui makaphā katonga chi mili maphongngai chi. Ina sākahaiya morei katonga chi miwui mangāli maphongngai chi. Leikashiya shitkasangabing, arui ngathor ina hānghaiva, nana kachikathā ngasotnaowui khayon khamāng kathei, makathuk kathei, kala athumwui khangazan kathei atam chitharanli, ash, mikumo da, ash, ila awui khayon thāda yonpai, awui khangui thāda nguipai, awui makakashung thāda ila makakashung sāpai, mikumo khangachāna sai da. Nana phaningshapda leiakha, nana leishihaida, i khalattawui thāda kaphā sākathei mili hāngkhangai. Nana ngasotnao kachikathāwui kaphā khani akha kathei mili hāngmida leiakha, nana awui vang mili khangateili masotmishapda leiakha, na ali leikashi. Na ali leishi kaji china shākhina. Ili mina kaphā sāmingasakkhangai thāda, nana mili kaphā sākhami. Hi khalei atam chitharanli nana mili leishi, kala mina nali leishi kaji theikhui kapaina. Truthful, be truthful chi. Mashungki kajina, mashungngarokki kajina. Kali, khamashungli. Ithum hi sāngarum, vāngarum, zatngarum, khararchan sāngarum, seihā sāngarum, shongza ngakhuingarumakha, na eina i mayāngaroklaga shongza ngakhuiakha, ithum leishi khangarokti chi. Na eina i, i eina na, sāngarumda leiakha, zatngarumda leiakha, kala ringrumda leiakha, kaphaningli ngarumda leiakha, ithumwui atazanli ngarumda leiakha, leikashi vāzakda. Ithum saikora hi nganing khangarum, chānjam sāda, tuitak akha tākahai. Tuitak akha ithumna tākahai atam chitharanli ringphālala nganing, ringshilala nganing, kakhanang atamlila nganingrum. Good times lila ithum hi nganingrum chi. Bad times hoda, zakkashi kharā atam chitharanlila nganingrum kachi. Cling to the covenant made chida chi. Ithumna ngashit kahaiya tuingashit chili sālāk eina nganing khangarum. Haish, ina kathāda ali maishingasakra, kathāda ana ili maishingasakra da phaningngarokakha leikashida chi. Ithum saikorali covering sin hoda, First Peter 4 wui chishatli pākha, ot saikora ithumli kaphā sāserli. Kha leikashi hina da hāng. Leikashi hina morei kachungkha phukhami jida chi. Nana mi khangateili leishiakha, ana khayon khamāng sālala, awui khangui sālala, khangachāna, nana ali pheomishap chi. Awui morei chi nana phukhamishap chi. Aja ithumwui mirinli sakmataimeikap kaji Vareshibing, kathānabing ranu, kashurabing ranu, mina iwui khayon phā, ina nawui khayon phā. Manguingarokpai, malāngngarokpai. Aja ithum suisākhangarokna akachang sā. Bible vamlaga, laa kungkung sālaga, Varewui mangāli pao khamathā hāshokngarumlaga pamrumlaga iniva mazatrumpai. Nali ina mashatpam chi. Nana ili mashatpam chi. Vareshiwui kathānabing ithum saikorala, aja chiwui vang eina, nana iwui khayon maphukhammingai chi. Iwui khayon hi mi kateili hāngzatngai chi. Nawui khayon, nawui makathuk, masākathei chi, nawui khangui khalāng chi, mili hāngkhangai chi, wonreokhuikhangai thā chi. Ya khangachā, mikumo khangachāna nguipai, lāngpai kaji maphaning chi. Leikashi otsak chi. Leikashina katonga phukhami chida chi. Varivarana awui naomayara Jishu Khrista okathuili chihokharā atam chitharan, John wui 3:16li, Varena okathuili leishina haoda, awui leikashi mikzanra china moreiwui khamakhao katonga chi leikashi china phurorhao. Awui naoho naotong chi ithumwui vang chigatmihao. Varivarawui naomayara Jishu Khristana okathuili kharā atam chitharanli, leikashi, awui wuklungli leikashi leihaoda, leikashi china phukhamiser haoda, ithumli awui leikashina phukhamiser haoda, nawui khayon khamāng matheilui. Awui leikashi china phukhamihaowa. Chiwui vang nawui vang ana chotkhamina. Nawui vang sit mahuikhamina. Nawui vang cross li kāngyuikhamina. Nawui vang eina ashee tākhamina. Nawui vang eina kakhayā kacham khamala cross phungkhamina. Hi awui leishat chi. Nali leishihaida, Jishuna nali leishihaida, nawui morei chi matheingasakluingai, phukhamihao. Awui ashee tāmihaowa chida chi. Leikashiya Vareshibing, nali mina leishi jiakha, ina mili leishi jiakha, nawui khayon ina phukhamishapda leiakha, nawui makaphā chi, nawui khayon khamāng chi ina phukhamishapda leiakha, hi leikashiwui sharuk zangda lei kho, mamalaisa. Miwui, mili, miwui katheili thokhangasaka, rakachangli chirkhangasaka, ngavai khavai makhalei mili lumkhangasaka, kakhanang kachot atam chitharanli ringphākhangasaka, hi leikashi otsak kho. Leikashiya Vareshibing, aja ithumli Varivarana chi ningkachāng. Ithum saikorali pheomi, huimi, ngarok ngasakngai chi. Varivarana ithumli ajava pheokhami, huikhami mirin leingasakngai. Pheokhami kaji hi, pheokhami kaji, forgiveness is letting go of the past and is therefore the means for correcting our misperception da. Pheokhami kaho china thuikahaiya mirin chi shimān ngasakhaowa. Kala ithumna nguida, phaningda leikasā katonga chi ithumli phaningung ngasaka da. Martin Luther King Junior na kahāng, "He who is devoid of the power to forgive is devoid of the power to love," jiko. Kachikathāna pheokhamiwui pangshap makhalei atam chitharanli, leishikhavaiwui pangshapla mangavāmara, devoid of the power of love da. Pheomikhavai makhaleiya, maleikharara pangshap makhaleiya mi chili leishikhavaiwui pangshapla maleimara. Ana latluida kahāng, "There is some good in the worst of us, and some evil in the best of us. When we discover this, we are less prone to hate our enemies," da hāng. Ana kahāngva, sakshimeikap kaja mibing chilila khamathāva leisāra kho, jida. Phāmeikap kaja mibinglila khayonva leisāra kho, jida. Ithumna chi phaningkhuishap haosi kaja, jida. Ithumna chi phaningkhuishap haosi kaja, nana nawui yangkashebingli, nana yangshikida, nawui ningli yangshi khangai ning maleimara. A maphāmana, mamashungmana, kha khamathā akhava maleisāmara ungla. I kaphā mina, khamashunga mina, kha khayon akhava ili maleisāmara ungla. Ili khayonna da kaphena saikora na mashungserlākrala? I mashungserlākrala? Phophā mahungda leilakha tukkakhuiya chili kahāng. Phophā mahunglaga tukkakhuiya lāka. Amei Jishu, nana mipā hili kathāda bichar sāra do? Phālāk haira. I morei masālākmana, ili morei maleimana kaji mipā china rimeikapta ngalung eina horrunu jida. Saikora athum khalattawui khayon phaninglaga, ila khayon lei, ila khangui lei, ila morei sā, avāva thuilaga thuiser hao. Khipākha maleisāthumana jikho. Chiwui vang eina leikashiya mibing, Yolanda Hadid kaho mi akhana kahāng, "I believe forgiveness is the best form of love in any relationship," jikho. Ya hi mayāngainai, ringphānai, kala tui hi leishinai. "I believe forgiveness is the best form of love in any relationship." Ithumwui ngarumsakwui shongza hili pheokhami hi phāmeikap kaja leikashina ji. Pheokhami hina phāmeikap kaja leishatna da kahāngna chi. Chiwui vang eina arui atam hili leikashiya ngasotnaobing, ithum saikorali ina hāngkhangai, ithum leishingaroksa. Ithum khokkha sāsa. Ithum ningkha sāsa. Iwui khayon nana maphāmilu, nawui khayon ina maphāka. Kha ini ot zatrumkhavai apong phāsa. Ini pheomingaroksa, i mapheomingaroksa. Maram pava, leikashi hili nathum iwui sākhangathana da theira ji. Leikashi hina morei saikora phukhammi haoira ji. Leikashi hili khangachee khangacham mangavāluimara ji. Hebrew wui 12wui 6li kapā atam tharan chili, Varena leikashinaoli rāka. Inaomayarana da kaphaninga mibingli chi tandi mi ji. Okathuili kasak rāra, kachot rāra, kha leikashina ithumli shongfa thanmishap kho. Leikashi china ithumli khāngkhuimishap kho. Kala Romans chapter 13 wui verse 10 li, "Neighbor is unharmed." Nawui khongnainao chili leikashi leikahai mibing makaphā masālākngailuimara. Awui vang zakkashi nana maphei khararchan mapheingailuimara. Pheokhamina pemhaora. Ithumwui lungli sakrumkhangai rāhaora. Chummikhangai rāhaora. Ithum akha eina akha ya chimikhangarok atam rāhaora. Kayākha ringphāra do. Ithum sakharum atam rāra. Pheomikhangarok atam rāra, chingri kahai atam rāra. Pheokhami hina ithumwui mirinli, leikashiya ngasotnaobing, pheokhami hili malaikhami zangda lei. Pheokhami hili ithumli mangāshong horkhangasak zangda lei. Pheokhami hi tangkhamang mirin thuikahai kathāna. Pheokhami hina ithumli ning ringphāngasaka. Pheokhami hina ili wuklung tharngasaka. Pheokhami hina ili iwui malung kakang katonga shimānngasaka. Iwui ningkachot katonga malaingasaka. Iwui kakhanang katonga raitāmilāka. Pheomingaroksa. Huimingaroklāksa. Ayāwui mirin chi ayā thuihaoranu. Chiwui vang eina ithumli aja Bible na kasoda khalei hi, nathum akha eina akha leishingaroklu. Maramva leikashi hi Varewui eina kharāna. Leishi khangarok atam chitharan chili, nathum awui sākhangathana da hāngra. Tangkhul ngalei hili pheokhami, huikhami, lukhamashan, kala leikashi shānglāk kahaiya shitkasanga mibing sāngasaksa. Arui ngathor ithum saikorali Prohona pheomi kathei, leishi kathei, huimi kathei, malai kathei, kala pāngsin kathei, khokkha yāngkasā kathei, ithumli Varivarana somida, ithumna ringvākida khalei mirin hiwui lungli leishat, leikashi mirin ngasālaga ringvākhavai seihā sāsa. Ithum saikora Jishuwui mina kaji iniwui leishat eina, iniwui otsakrum eina okathuina theiranu. Saikorali Varena somiranu. Amen.